Хәйерле кис, һаумыһығыҙ! Иҫләүегеҙ буйынса, быйыл бик эҫе йәй булды, ямғырлы көҙ. Ҡышҡыһын ҡар яуһа аптырамағыҙ. Был донъяла ҡыҙыҡ хәлдәр күп ул. Мына шуларҙың береһе ул МВД мәктәбе. Белмәһә, әйтеп үтәм, белмәһәгеҙ, МВД мәктәбе ул МВД туҡталышы эргәһендә урынлашҡан. Әйе, шулай, тәүҙә МВД туҡталышы булған. Ә уның нигеҙендә МВД мәктәбе асҡандар. Кемдер быға бәхәс бәхәсләшер минең менән, ләкин ундайҙарға мин шулай итеп һорайым. Тәүҙә йомортҡа булғанмы, әллә тауыҡ булғанмы? Ну, был һүҙемде менттар ишетеп ҡалмаһын инде. Әйтерҙәр, ана, беҙҙе тауыҡ менән сағыштырҙы, беҙ тауыҡтар түгел, беҙ кәзәләр. Ну, бында икенсе мисал әйтергә булыр ине. Мәҫәлән, тәүҙә кеше урларға өйрәнгәнме, Әллә татар килеп сыҡҡанмы? Юҡ, юҡ, мин бер ҙә әйтмәйем, бына беҙ башҡорттар шундай изге халыҡ тип. Беҙҙең дә гонаһлы кешеләребеҙ бар. Шуларҙың, ну, мәҫәлән, Урал Каримов ул Единая Россия партияның ағзаһы. Беҙгә шул да еткән инде. Нимә тағын әйтеп үткем килә? Хәҙер интернет селтәрендә бик күп Шихан тураһында язалар, Шихан тауҙары. Нимә әйтергә, нимә әйтергә була Шихан тураһында? Нормальное пиво. Уны хатта балалар эсә, лимонад. Әйе, мына Шихан бренды астында пиво эшләйләр һәм лимонад эшләйләр. Тик ул дөньяла бер үзе генә түгел, тагын бар Балтика. Балтикала Балтика бренды бренды астында пиво сыга һәм лимонад. Уларның лимонады Балтика нулевка дип атала. Мына Балтика нулевка ул ничек була инде ул? Мин аңлайым, Табиғәт буйынса ҡатын-ҡыҙҙар нулевка булһа, ә Балтика нулевка аңламайым. Әйтеп үттем бит инде, Эскелек тураһында тәбиғәттең ҡайһы бер ҡатын-ҡыҙҙарға ноль внимания тураһында, гонаһ тураһында. Тағын беҙҙең бер социаль проблема бар, ул хәйерселек, хәйер, ну, хәйерселәр. Берҙе торам магазинда, касса эргәһендә торам. Ошолай бәләкәс кенә ҡыҙыҡай килде лә, Купи мне киндер сюрприз, ти. Алып бирҙем дә, теге тотторғайным, сығыу яғына йүгерҙе лә китте. Хатта рәхмәт атай тип тә әйтмәне. Рәхмәт, дуҫтар.